Wi schun dort, braucht en Schal. En gscheiten. Handgemacht. Die magische Kugel. Und Huntershorn. Werter Jäger. Nodel am Wunn. Inlay. So, pass auf. Bevor ich den Überblick verlier, sollt des sei. Wobei, do fehlt noch was. Do fehlt die Figur. Und do die Fetzen. Santa became a friend to the elves. They not only showed him their village and workshop, but they revealed the secret of their magic as well. Magic. Des is doch. The elves used their magic of kindness gathered from joyful moments. With its help, they crafted special tools to fix toys and fight against evil. Fight. Wer kämpft do? Hier do. Ein Taschenmesser. Some of the broken toys in Santa's factory can be dangerous. Magical tools are used for making gifts as well as for protection. Dangerous. Detrum. Und Protection. So, jetzt kriegen mer eine fröhliche Erinnerung. Und wie schaut's aus mit mir? Und do brauchst wiederum vier Teile, oder? Do geht der magische Hammer wieder. Moment, Madame. Drauf do. Wobei, die Steine hab ich schon. Pendulum. Was kriegst denn du? Stardust. Ja, den kannt ich. Ich mein, den kannt ich do brauche. Oh Gott. Magst wieder rechnen? Wobei. Einfach draufhalten. Dann spart die Nummer mit der Rechnerei. Fällt das? Und die Schneekugel hab ich ja. Bumm, festhalten. Ritualzeit. Und er erwachte zu neuem Leben, da die Song. Was möcht ich jetzt? There you are. So, little elf, you like interfering with plans, do you? Let's see how you like being turned into an ice statue that I'll smash to pieces. Say hello to my magic hammer. Fizzy, brot ja nicht drüber. Was möcht ich jetzt? Oh Gott. Bis auf zwo. Oder muss ich? Kann net sei, dass ich alle zerstören muss? Damit das null aufgeht? Wobei, die kriegen mer hin. Schön, wenn war nix. Da muss e bissel mehr kommen. Und es kommt mehr. Wie gesagt, der Plan is, alles wegzuhauen. Aber, oh Gott, die Roten schun. Ich glaub, die muss ich gleich weghauen. Und die Blaue, oh Gott. Die wollen ich auch schön. Hey, die sin fort. Und jetzt muss ich im Grunde die Gelben umbringen. Damit die Unten da wegkommen. Aber dann hab ich das Problem mit den Roten da hinten. Was sagt jetzt? Die alle gelb. Dann hau ich jetzt die weg, seht das? Mona, ich hab's. Und Mellis? Kann e bissel schwerer sei. What happened? What am I feeling? Ja gut, die gibt schon auf. All my anger is gone. Mir hat die nicht auf Lager gehabt. The true magic of Christmas released you from your hatred. Now, do you see why spreading joy is so much better than spreading evil? I do. Forgive me, Fizzy. I promise I'll return everything to the way it was. But Mischief is still out there stealing people's memories. Maybe this will help you find her. So, da krieg ich jetzt ein Knäpferl und ein Napf. Da sag mal, Chefin, heit schon was vor? Ich hätt e bissel Zeit. Wenn ich nicht grad Weihnachten rett. Da drin fertig. Und, was fehlt noch? Da draußen. Richard, lass mich zurück. Braucht ein Knipperl. Tatsächlich, seht das. Ja, Katzerl, wie schaut das aus? Aber ich glaub, mir sagen, das Katzerl braucht noch ein Futter. Bei der Kanone fehlt das Radl schun. Und die Zündschnur, würd ich sagen. Bei der Luftpumpe. Da bei der Mond. Der Stern fehlt noch. Und Mitschiff? Is die da hinten oder was? Ich glaub, die schießt da mit der Kanone aa, die dumme Kuh. Moment, mit dem Hammer. Scheiße. Für nix kann en brauchen, gell, den depperten Hammer. Und Katzerl, was sagt das? Brotzeit? Passt, oder? Panel with button. Und Gingerbread Santa. Lebkuchen? Nein. Also, ich würd mal sagen, der Aufzug geht, oder? Hopp ich da. Da fehlt der Daumen, da der Key, selbstverständlich. Mailbox Flag. Eine Mailbox, hat die gesehen? Die da. Also, ich brauch zwei. Ja, wenn er meint. Sprinkles. Wo brauchst du die? Braucht ihr die? Nein. So, bin ich, oh Gott, wo bin ich immer? Ja, bin ich da reingekommen? Da is weg. Was möcht ich jetzt? Der wollt mir das Secret aufzwingen, dieser Sack. Also, der Baum is hängt schon wieder. Drunten irgendwo. Dort herunten, meint er. Ja, mit dem Lebkuchen, wo kommt der hin? Warte mal. Senta Bescheid, na, passt do rein. Nein. Ja gut, der Trumpf fehlt mer do uf, oder? Hätt ich gesacht. Dann geht des auf do. Des Schneiden. Des Schneiden hammer nix.